Те шкане Иисусонь перька пурнавсть ламо тёжат ломанть. Сынь мик лепштясть вейкест-вейкест. Иисус васняяк пшкадсь Эсензэ тонавтницятненень. Ванстодо прянк фарисеень чапавтомадонть, лиякс меремс, чачонь полавтнемадонть. Весе, мезесь ней кекшезь, лиси лангс. Ды весе салавансеськак карми улеме содавиксэкс. Секскак весе, мезде тынь кортатадо чоподасо, ули марязь чивалдосо. Ды мезе тошкатадо пилестэ пилес, кудо потсо, ули серьгедезь кудо лангсто. Кортан тенк, эсень оятненень, илядо пеле сеть ломатнеде, конат маштсызь тынк рунгонк. Эдь теде мейле тынк туртов а тееви седе покш зыян. Мон ёвтан тенк, киде пелемс. Пеледе седе, конань ули азорксчизэ рунгонь маштомскак ды тоначинь толс ёртомскак. Кортан тенк, вана киде пеледе. Арази а кавто трёшникте микшнить вете озязтнэнь? Тень лангс апак вано, Пазось вейкеньгак сынст эйстэ эзизе стувто. Натой тынк прячеренккак весе ловнозь. Секс илядо пеле. Тынь ялатеке весе озязтнэде седе питнейтядо. Кортан тенк, эрьвась, кие апак сёпо ломатнень икеле лови эсь прянзо монь ломанекс, сень монгак, ломатнень цёрась, апак сёпо ловса Пазонь ангелтнэнь икеле эсень ломанекс. Кие же ломатнень икеле велявты монь эйстэ, сень эйстэ монгак велявтан Пазонь ангелтнэнь икеле. Эрьванть, кие ёвты сялдома, покордамо вал ломатнень цёранть лангс, чумозо нолдави. А вана кие ёвты сялдома, покордамо вал Иневанькс Оймеялтонть лангс, сень чумозо нолдазь а ули. Ды зярдо ветятадызь тынк синагогас, прявтнэнь ды азортнэнь икелев, илядо мелявто, кода ванстомс эсь прянк или мезе кортамс. Эдь Иневанькс Оймеялтось те шкане тонавттадызь, мезе эряви тыненк кортамс. Такие пурнавозь ломатнень ютксто мерсь Иисуснэнь: Тонавтыця, мерть монь лелян туртов, кадык сон явсы юткованок тетянь-авань кадовт ули-паронть. Иисус ацирьгадозь мерсь каршонзо: Арази кияк путымим монь улемс тыненк судиякс или ули-паронь явицякс? Седе тов сон поладсь весемень туртов. Ванодо, ванстодо прянк эрьва кодамо апештевемадо. Ломанень эрямось а онкстави ули-паронь сюпавчисэ, зяро сонзэ эйстэ илязо уле. Ды ёвтнесь Иисус тенст валвелявкс. Вейке сюпав ломаненть чачсь паксясо ламо сюрозо. Се ломанесь эсь пачканзо арсесь: Мезе монень теемс? А козонь монень пурнамс сюронть? Ды сестэ сон мерсь эстензэ: Вана мезе теян. Яжасынь утомон, теян седе покшт, пурнаса тозонь весе сюром ды весе ули-паром. Сестэ мерян эстень: ней тон уцяскават. Эрьва кодамо ули-парот саты ламо иес. Оймсек, ярсак, симть ды кецяк. Ансяк Пазось мерсь тензэ: Превтеме, те вестэнть сайса ойметь тонь эйстэ. Кинень сестэ кадови се, мезе тон пурныть? Истя эрси эрьванть марто, кие ансяк эстензэ ташты сюпавчить, ды конась теке марто Пазонть сельме икеле а ули сюпавкс. Мейле Иисус мерсь эсензэ тонавтницятненень: Секскак кортан тыненк, илядо мелявто эрямонк кисэ, мезе тенк ярсамс, ды рунгонк кисэяк, мезе тенк оршамс. Эдь эрямось ярсамопельде питней, ды рунгоськак оршамопельде питней. Варштадо кренчтнень лангс. Сынь а видить, а нуить, арась сынст утомост, потмарост, ды Пазось ялатеке сынст анды. Ламодо тынь седе питнейть неть нармутнеде. Кинень тынк ютксто, пек мелявтозь, кувалгавтови эсь эрямозо куш вейкень эрешкас? Секскак, бути тыненк а тееви те аламошкаськак, мезть мелявтадо лиядонть? Варштадо паксянь цецятнень лангс, кода сынь касыть, а штердить, а кодыть. Ялатеке кортан тенк, Соломон инязороськак эсь сюпавчинь сияждомасонзо, истя эзь оршне, кода эрьвась сынст эйстэ. Бути Пазось истя мазыйстэ оршавты тикше, конась течи касы паксясо, ванды жо ули ёртозь каштомонь толс, арази сон тынк седеяк парсте а оршатадызь? Вай, кодамо аламо тынк кемеманк! Секскак илядо вешне, илядо мелявто, мезде тыненк ярсамс или мезде симемс. Тень эйстэ мелявтыть весе масторлангонь Паздо а содыцятне. Тынк тетясь жо соды, те весе тыненк эряви. Весемеде пек вешнеде Пазонь инязорксчинть, ды сестэ те весемеськак тыненк максови. Ломанень вишкине гуртке, иля пеле. Эдь тетянк ули паро мелезэ максомс тенк инязорксчинть. Микшнеде эсенк ули-паронк ды макснеде кажовтненень. Анокстадо эстенк эрямо парть, конат а каладыть. Менельсэ таштадо истямо сюпавчи, кона а прядовкшны. Менельсэ те ули-паронтень салыцяськак а сови. Тосо ки сукснэяк сонзэ а сэвить, а колсить. Эдь косо тынк сюпавчинк, тосо карми улеме седеенккак. Уледе свал анокт важодеме. Ожанк улест илештязь ды толонк свал палозо. Уледе кода важот, конат учить эсест азоронть кудов самонзо, урьвакстомань, венчамонь каванямосто. Сынь анокт нейке панжомс азоронтень, зярдо сон сы ды вачкоди кенкшес. Уцяскавт сеть важотне, конатнень кудонь азорось самстонзо старцинзе аудыцякс. Видестэ тенк кортан, сестэ азорось сонськак орши эрьва чинь оршамопельть, озавтсынзе важотнень столекс ды карми сонсь каванямост. Неть важотненень паряк сави учомс пелевес, натой пелеведе мейлес. Сынь алкуксокс уцяскавт, зярдо сы азорось ды старцинзе сынст аудыцякс. Мельсэ кирдиде, содавольгак кудазорось, кона шкане сы салыця, сон аволь удо, ды аволизе нолда сонзэ эцеме кудозонзо. Тыньгак уледе анокт. Ломатнень цёрась сы се шкастонть, зярдо тынь сонзэ а учотадояк. Петра кевкстизе Иисусонь: Азоро, тон ёвтнят те валвелявксонть весемеде или ансяк минденек? Азорось тень каршо мерсь: Уледе истямокс, кода кемевикс ды превей кудоветиця, конань кудазорось туемстэ путсы покшокс весе важотнень лангсо, ды кармавты тензэ эрявикс шкасто явшемс сынест алтазь ярсамопеленть. Уцяскав ули те важось, конань кудазорось, зярдо сы, несы истя теемстэ. Видечи ёвтан тенк, сестэ кудазорось путсы сонзэ весе улипаронзо лангсо покшокс. Бути жо важось арсезеви, монь азором а курок сы, ды карми чавомо лия важотнень, ярсамо ды иредемас винадо симеме, истямо важонь азорось сы се чистэнть, конастонть важось а учи, ды се частонть, конадонть а арсияк. Кудазорось сестэ куломс чавсы сонзэ ды ёртсы сонзэ акемевикстнэнь юткс. Важось, кона содасы азоронь меленть, ансяк а аноксты ды а снартыяк топавтомо те меленть, ули пек чавозь. Бути важось эзь сода азоронь мельденть ды тейсь мезе-бути истямо, мезень кисэ чавомаль, сестэ сон карми улеме чавозь седе аволь пек. Кинень ламо максозь, сень пельде ламо вешитькак. Кинь лангс пек кемить, сень пельде седеяк ламо кевкститькак. Мон сынь мода лангс толонь кирвазтеме, ды монь пек покш мелем, седе курок кирвазезэ сон. Монень сави ютамс майсемань сэрей веденть трокс. Ды зярс а ютави те пиштемань кись, седеем карми палозь паломо. Тынь паряк арситядо, мон сынь масторлангс ладямонь кондямо. Арась. Аволь ладямонь, явомань. Те чистэнть саезь, бути кудосонть вете ломать, сыньгак явить, колмотне кепедевить кавтотнень каршо, ды кавтотне колмотнень каршо. Тетясь кепедеви цёранзо каршо, ды цёраськак тетянзо каршо. Авась кепедеви тейтерензэ каршо, ды тейтереськак аванзо каршо. Ававтось кепедеви урьванзо каршо, ды урьваськак ававтонзо каршо. Седе мейле Иисус мерсь ломантненень: Зярдо тынь нетядо чивалгомасто кепедевиця пель, тынь нейке мертядо: туи пиземе, ды алкукскак пиземесь туи. Ды зярдо лембе ёнксто пуви варма, тынь мертядо: карми пси. Истя эрсияк. Чачонь полавтницят. Модань ды менелень тешкстнэнь кувалт тыненк содави венельксэнь ёжось. Мекс эно тынь а содасынк неень шкань тешкстнэнь смустест? Мекс тынь тынсь а мусынк, мейсэ видечись? Зярдо кияк чумондтанзат ды карми ветямот судямо кудос, тов молемстэ снартник прядомс тевенть вейсэнь лувсо. Бути теят лиякс, сон ветятанзат судиянтень, се макстанзат ванстыцянтень ды каятадызь пекстамо кудос. Кемть монень, тосто а лисеват се шкас, зярс а пандсак весементь меельце трёшникень пес.